Halo Sobat Daya Elektronik Bogor, ini dia kulkas SAP 2 pintu seri SC316 MNHS. Untuk bagian freezernya ini sudah ada es makernya loh, jadi kalian nggak usah repot-repot kalau bikin batu es. Dan juga ada rak di bagian pintu samping freezernya. Kulkas seri SC316 MNHS ini bagian chillernya sudah ada antibakterinya dan raknya juga sudah tempered glass, jadi aman, tidak gampang pecah. Untuk di bagian sampingnya ini sudah ada untuk menyimpan minuman, untuk menyimpan telur juga sudah ada di bagian atas. Nah, untuk garansinya ini di 1 tahun spare part dan 5 tahun kompresor ya. Nah, selain itu kulkas ini sudah low voltase dan juga sudah low watt. Memiliki tinggi 163 cm, sangat cocok untuk di rumah Anda.